L'auscultation digestive débute du côté gauche de l'animal par le réseau et le rumen. Pour ce dernier, placez la capsule du stéthoscope dans le creux du flanc, juste en arrière de la 13e côte. Elle est appuyée vers l'épaule droite. L'auscultation doit durer au moins 2 minutes, afin d'estimer la fréquence moyenne qui doit être de 3 contractions en 2 minutes. Elle est complétée par une percussion digitée au niveau des derniers espaces intercostaux pour détecter un éventuel déplacement de caillette à gauche. L'auscultation se poursuit à droite afin d'explorer le côlon, le cécum, les anses intestinales et la caillette. Elle s'accompagne d'une percussion digitée qui peut mettre en évidence la présence de gaz dans un organe creux distendu ou dans la cavité abdominale. Elle doit donc intéresser l'ensemble de la paroi abdominale ainsi que les derniers espaces intercostaux et doit être impérativement réalisée avant l'exploration transrectale.